Liap ma hita jongjong. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus apa Tonduy na pasing, sitopa langit pakon tanoh on. Amen. Pindahi hanima ma Jahoba, sanggah boi ope jupah, dilo hanima ma ia, sanggah donok ope ia. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo mahita, ham Tuhan Naibata, paridop ni uhur na tarsulur, tonduymu na pasing in ma mamobai hanami hubani anakmu, ase ia simada hanami, bereham mahu banami hapursayaon nasitong, jana ulang paturut ham hanami marpangarapan bani na i dunia on. Pitaham do hatengeran ni uhur pakon haporusan nami. Patuduhkon hama tong-tong humban nami dalan huhauluhahon. Asedas hanami hubani panandeyon bani idop ni uhur munda baggalin. Halani anakmu Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Puji hitama Tuhan ta marhite doding haleluya nomor 406 ayat sada pakon 2. Riap mahita jongjong, martonggo mahita, sopotkon hita ma dosata hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata parholong atei hubani haganup jolma, isuruham do hanami manaksihon holong, hasitongan apa hapitoronmu bani goluh nami i dunia on. Tapi gatido hanami lang manjalo hasoman nami jolma, songon panjalomu huban nami. Masado itongah-tongah nami, sikap na paidah-idah bohi apa si tonggor jumbak. Age i negara nami pe, idopakon hanami do pamolah molahon halani agama, suku aparas. Ham Tuhan, maidop ma uhurmu mangidah hauron pakon pangabak nami dopak hasoman nami jolma. Pargogohi hama hanami, ase sisada uhur lao pataridakon holong pakon pajongjongkon hasitongan apa hapitoronmu. Patalar hama kuasa ni holongmu huban nami, pakon hubani hasoman nami, nalape manandaham. Ase lambin itanda jana ihapkon hanami holongmu, nalang paidah idah isepe ilobeimu. Sorapkon hama tondui na pasing banami, ase ibagas putih ni uhur, borsih ni pikiran hanami, marparsaoran pakon haganup jolma. Ibagas Kristus Yesus Tuhan, anjaha si palua hanami, jalo hama hanami, anjaha sasap hama dosa nami in. Amin. Tangar anjaha porsayai hita mahatani nebata, bagah-bagah pasal hasasapan ni dosa. Paridop ni uhur anjaha pardear layak do Jehovah. Nanget manringis anjaha paridop ni uhur bagal. Seng ibahen hubata romban hubani dosata. Anjaha seng ibalas hon bata romban hubani hajahatonta. Songon idop ni uhur ni bapa bani niombah ni. Sonai do idop ni uhur ni Jehovah bani segala nama kabiarisi. Ibagas holong ni bata, doma isasap haganup dosata. Halani ai, pataridahkon hita ma tanda-tanda ni perguluhan nabayu. Hasangapon ma bani bata ibabo. Amin. Mandoding usia hita humbani haleluya nomor 453 ayat sada pakon 2. Riap ma hita jongjong, saksihon hita ma hapor sayaon tain, songon na sinaksihon ni haganup halak, na porsaya bani sap tanoon. Au porsaya bani ne bata bapa, pargogon na sotarimbang, na manopa langit pakon tanoon. Au porsaya bani Jesus Kristus, anak ni Naibata na sasadain, in do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria, sanggah na pe haliaban, marhitei Tonduy Na Pansing, na manaron na parngit, bani panorang ni si Pontius Latus, iparsilangkon, mate anjaha itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh hubani na matei, bani ari patoluhon, naik hu surga, anjaha hundul i siamun ni Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in, hunjai ma ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Au porsaya bani Tonduy Na Pansing, bani kuria parsadaan na mapansingin, parsaoran ni segala na mapansingin, bani hasasapan ni dosa, bani parpuhon ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadoka ni dokahni. Amin. Sonari tangar hita puji-pujian hunbani seksi wanita GKPS Palangkaraya. Ima manangar ambilan hita, mandodik use hita, hunbani haleluya nomor 497 ayat 1 pakon 2. Martonggo mahita. Damai ni nebatana tarlobih ibagas Kristus Yesus Tuhan tain. In manaman ramat kon uhur pakon pikiran nasiam. Bani naman jalohon hata haguluhan in. Ase parsimada manasiam. Bani haguluhan sisa dokahni dokahni. Amin. Hita haganup na hinargani Tuhan ta Yesus. Hatani nebata na ondo subata bani mingguta sadarion. Aima na tarsurat humbani buku 5 Musa bindu 15 mamukah kumbani ayat 12 janah yujungi bani ayat 10 halu. Ase riap mahita membasa secara responsoria. Diar pukah kita mah. Parluah ni jabolon. Anggotar jual bamu hasomanmu halak heber. Dalahi atap naboru. Maningun onom tahun dokaan ni ia makor jabamu. Tapi papitu tahun kon maningun paluahonmu ia. Anjahan anggol paluahan ia hun kampungmu, sengguli paluahonmu ia merambung tanah. Maningun unja pamberemu bani, humbani biri-birimu, humbani pardogianmu, humbani pangilangan anggurmu, songon naduk pinasu-pasu ni Jahoba nai batamuham. Maningon sonai bereonmu bani. Maningon iaton do jabolon do hamna ijia di tanah Masir. Dari itu jawaban batamu ham. Alani ayu ase mutunakon hataon bamu sadario. Tapi anggo ihatahon bamu, seng sihol ahu laho humbamu. Halani holong ni uhurni mangidaham pakon mangidah par rumahmu Ai sonang do ia i lambungmu. Jadi buat ma sada partusuk, anjaha tusuk ma pinggol ni badang halak, jadi gabe jabolonmu ma ia halak, anjaha jabolonmu naboru pe sonai do bahenonmu. Riap kita ayat 10 alu. Ulang ma borat uhurmu, halani paluahonmu ia hun lambungmu, ai dua lopit humbani gajini si pangan gaji, hinor zahoni bamuna onom tahun ai. Jadi pasu-pasuan ni jauh banai batamu maham, bani ganup na hinor zahonmu. Amin. Sonai madasni tarima kasih mahu bata haganupan. Horas mau bata haganupan, Bapa inang nama poso sonai age nyomba nami sekolah minggu. Shalom hubata ganupan. Baik, puji Tuhan. Hita haganup na hinargani Tuhan ta Yesus. Patar 17 Agustus nagabe peringatan ulang tahun kemerdekaan Republik Indonesia, sehingga ambilan tape bani panorang on sangat konek sekali aima na berbicara tentang kemerdekaan. Ketika berbicara tentang kemerdekaan berarti adong nalang merdeka. Nalang merdeka sama saja dengan ipar jabolon, anggo bahasa Simalungun isobut gabe hatoban. Hatoban itu adalah pekerja namangurupi hita. Memang hubani hita ganupan bapai nang anggo ibain pilihan. Ai rado adong naraga bejabolon atap hatoban, apakah ada yang mau budak? Sesungguhnya dari kata hati pasti haganupan do hita menolak gabe budak. Tapi tradisi namasa Bani Israel, seseorang mungkin satu keluarga boy gabe budak dengan alasan napar lobey, mungkin halani adong utang ni nalang terbayar, sehingga lahu membayar utang ai dia harus bekerja sama na membere parutangan hubani. Napaduangon masa ia gabe jabolon halani adong bani janji atak padan yang gak bisa ditepati. Maka sebagai bentuk hukuman konsekuensi ni parpadanan perjanjian ai gabe jabolon ma ia, berarti ada janji yang tidak terpenuhi. Nah, ai mana masa age itong-atongan ni kehidupan ni bangsa Israel na jia hubani hita ganuk bapainang, halani ai sihol hatahonon bahwa salah satu sifat manusia humbani gambaran aina idida kita adalah tidak pernah merasa puas. Langong ka merasa puas untuk mendapatkan yang dia senangkan. Aha na mamben marosu ia terus do tanpa batas. Nah, karena ada sifat yang tidak pernah puas, maka on manai pagol pasal sada marhitehun ni ambilan taon bahwa salah sada faktor pendorong kenapa dia tidak pernah merasa puas, maka faktor pendorong karena ada rasa yang tidak bersyukur. Langong gai terima kasih kon, langong gai syukuri nak dong, sehingga faktor penyebabnya berikut ni akan menimbulkan yang namanya kejahatan. Maka sonaido somal ni nagabi jabulon, ketika dia punya ambisi yang sangat tinggi, rupanya kemampuan tidak seimbang, akhirnya dia gabi jabulon. Nah, on mana isobut marhitihon ni ambilan taon, sehingga sikap yang tidak puas itu song disebut kita nokeniai identik dengan sifat yang tidak mau bersyukur halaniai panorang ni mahoma anggo ibu kita nokeniai dengan adanya hari kemerdekaan sasitong ni kita sangat-sangat bersyukur halaniaha lang bebois gogohta untuk dinikmati oleh penjajah, walaupun secara implisit barangkali dasku bani panorangon adong openara merasa terjajah halani adong keinginan hati yang tidak terpenuhi. Never mind, nggak apa-apa. Aima memang sonisu kita sifat-sifat ni hazol monai. Nah, halani ai hubani hita haganu bapak inang kondisi namasa sonisu kita halani sifat yang tidak pernah merasa puas, Sifat yang tidak ya pernah bersyukur, maka ambilanon mambayan sada parentah melalui komunitas ni bangsa Israel bani panorang ai, parentah Tuhan nasiol makatahon anggo hubani bangsa Israel ketika dia memiliki seorang budak 6 tahun doha sabo ia marhorja. Sesudah dia bekerja 6 tahun, tahun papituhon maningon ipa bebas. Pertanyaan, kenapa 6 tahun? Onomari do Naibata manopa langit tanoh pakon haganup isini sehingga ari papituhon marsaran, maka itu juga lah yang disebut dengan tahun pembebasan. Maka kalau dikalikan untuk lebih luar biasa, 7 kali 7 49, maka tahun ke-50 itu juga disebut adalah tahun jubileum yang memerdekakan yang sesungguhnya. Jadi golpa-golpa omma sona gabe malas nihur HP hutongah-tongah ta halaniaha seseorang yang namanya Zabolon, seseorang yang menjadi budak, ketika dia dikembalikan adong syarat, dan syarat itu lang nai pangindoni halak-halak budak ai sendiri, tapi Tuhan sendiri yang menentukan. Syarat na perlobe ketika seorang budak mau dibebaskan tidak boleh dibiarkan dengan tangan kosong. Pardia tehita song na isubuk no kenyai ayat 13. Anjaha anggo ipaluaham ia hun lambungmu, seng buli paluhonmu ia marambung tangan. Apa marambung? Marambung ya begini, marambung-ambung namanya ini. Jadi marambung-ambung berarti karena tangannya tangan kosong. Gak tahulah kenapa tradisi ihutata, apalagi nasiam inang, anggo mula pesta langboy marambung tangan. Maka yang lebih cenderung ibukus mai palas, ipalastik. Jadi lebih pemasuk dohu palastik baru aseboy mangan. Wah, terkadang agak ngeri-ngeri juga ya. Tapi memang age pelang ibukus bani plastik, anggo tradisi hutata langboy mula rumah merambung tangan, apalagi sebagai inang minimal manuhor rondang. Nah, itu dia. Apa rondang di Palangkaraya? Popcorn. Nah, artinya bahwa seseorang yang mendatangi kembali kepada keluarganya harus membawa sukacita, harus membawa malas nihur. Pesannya ada di situ. Jadi sonai mahumani jabolon ketika ia mulak langboy ipalopa sonin tumang harus dilengkapi dengan fasilitas fasilitas nalaho mencukupi hubani kebutuhan nih. Napa duahon? Lang cukup hanya marambung tangan, berikan bekal untuk melanjutkan kehidupan nih. Anggo idinga kita marhitehun di ambilan taon bahwa maningun ibere do ia biri-biri, ibere humani haganupan modal nih. Artinya ha, seseorang jabolon anggo ipaborhat ma ia laho mula kuhutani lang cukup hanya borhat begitu saja, halanya ha, sama saja ketika dia dipulangkan anggo lang adong modal, apa makan dia? Jadi ini ada pesan yang sangat mengedukasi. Adong poda na sangat luar biasa. Anggo ipaulak pe maningun ibere modal ni, artini ase ulang mula gabe jabolon. Jadi ulang sopak jabolon ai terjadi sampai dua kali. Cukup satu kali. Anggo memang terpaksa maningun gabe jabolon. Nah, on mana sangat luar biasa ipaingat marhitehon yang bilang taon, artini marhitehon ni sikap na idalako kita bani nasonayai, maka disitulah Tuhan semakin memberikan berkat-berkatnya, semakin mengalirkan haganu pasu-pasuni halani nasadoka onpe doma marlopit-lopit pasu-pasuni Tuhan najina lohonta. Nah, halani hubani hita haganu Bapak Inang nama poso juga anak-anak kami sekolah minggu. Memang tidak dapat dipungkiri bahwa kita juga sering merasa kurang puas. Bagaikan minum air laut, semakin diminum semakin haus. Maka bagaimana menyikapi asehita ulang tetap songon kita tidak pernah merasa puas, maka aiman isobut marhitehun dan bilang taon bahwa sifat yang menjadi orang percaya jauhkan dari sifat yang namanya sifat serakah, sukup kon mana adong. Anggo Paulus maka tahun marlajar doau masukup kon segala na adong. Masukup kon segala na adong dalam arti bukan hanya tentang berkat nalah mencukupi kebutuhan tak, tapi termasuk juga bagaimana kita memahami, mengampuni, memaklumi. Mungkin orang yang bersalah, orang yang menyakiti kita, orang yang tidak sepaham dengan kita. Bahkan orang-orang yang tidak mau peduli dengan kita. Maka on ma na ipagolup manakon ai, lang sai tarpikiri hita haganupan, tapi Tuhan mengajarkan ase tetap kita memberi kehidupan na normal, anggo boi hita memberi pengampunan. On ma na lebih luar biasa ipasingat marhiteihon 9 tahun hendak mau memperingatkan song nisub kita bagaimana untuk boleh senantiasa bersyukur dan bersyukur di tengah-tengah di kehidupan on. Halani aha? Orang yang bersyukur adalah pandangannya lebih jauh mangidah haganupan na ijalo hita bani kehidupan taon, bahwa itu dicukupkan, ai ma na humbani Tuhan na laho membere haganupan haporluanta. Toto ase boi lidah kita sifat na sonai, maningon adong ma na ginoran sifat martoru nihur pakon rendah hati. Nah, dob siai hubani hita ipagolup homa ulang ma halani mela, katakan juga enggan kita untuk berterima kasih, martarima kasih hubani Tuhan, justru boi ai gabe sada petaka i tongah-tongah ni kehidupan ta. Petaka dalam arti mamban hita manosal masih rupa-rupanya niat untuk mendapatkan banyak itu song nisub kita, untuk mendapatkan lebih song nisub kita rokaniai sedo halani soal manajemen, tapi karena ada rasa yang kurang puas. Jadi memang rasa puas itu juga perlu do ipahami kita secara baik. Halani aha? On ma na ipagolup nokaniai, ulang maborat uhurmu halani palohonmu ya lambungmu ai dua lopit humbani gaji ni sipangan gaji itu yang sudah kita terima marhitehon 9 tahun. Artinya Israel ipasingat bahwa Tuhan sedang memberikan kesempatan hubata untuk memberikan penghapusan utang, untuk memberikan pembebasan hubani hasomanta. Mungkin secara manajemen lang adong ra pemutihan hutang, tapi minimal ibagas pikiranta ulang lalap marngot-ngot. Mungkin adong na marutang hubata na lapit terbayar si ulang lalap ay gabi padinga-dinga kita gabi lang tarpodom hita bapay nang ibotok kita. Mungkin na adong do bagian ni, tapi ay matonggot hubani Tuhan ase lambin terbuka uhur ni. Maka om manokaniai ketika kita menuntut dan menuntut, nama seda na terganggu adalah diri ta sendiri, nagabe pikiranta lang hasoma mamikiri, tapi kita sendiri. Artinya ondo ko masalah sada potensi negoran marhitekun 9 tahun, ketika seseorang manjaloh Kristus ibani perguluhan nion, ai maho masihol makatahon bahwa hidupnya sudah merdeka. Merdeka dalam arti bebas ia untuk terikat hubani hal-hal yang tidak baik, bebas ia untuk mangidah haganupan namasa tonga-tonga di kehidupan ta, sehingga rasa syukurnya itu semakin lebih luar biasa itonga-tonga di kehidupan on. Ase terima kasih mau bani Tuhan. Merdeka 75 tahun, Injil di Simalungun 117 tahun. Domma olop-olop kita nari minggu secara kuria adong do golpa-golpa ase adong komani amplop si bahenonta, itu sebagai bentuk ucapan syukur. Akan berlanjut lagi 13 September ada olop-olop resort, bahkan 2 September olop-olop keluarga. Semua itu adalah manifestasi ungkapan syukur tahubani Tuhan. Asemar terima kasih mahita Bapak Inang agen nama poso sangga ibere Tuhan ope panorang hubata. Dingat kita, panorang tidak akan pernah bisa diulangi dua kali karena waktu Tuhan adalah waktu yang terindah. Amin. Martonggo hita. Terima kasih sombanami hubamu Tuhan. Ipaingat kam hanami bani aturanmu ase semakin mengembangkan holong itongah-tongah ni parsoran nami. Buido tongon na mangurupi aktivitas nami si ganup ari. Ipaingat ham hanami ase dihut kanami menghargai si dia. Menghargai secara baik, menghargai sebagai ucapan syukur nami hubamu. Halaniai pasu-pasu hama hauhuron nami untuk semakin melihat haganupan pasu-pasumu, untuk semakin martarima kasih bani haganupan pasu-pasu najinalomu, najinalo nami humbamu. Tolong ham Tuhan, buedo tongon nagabe pergumulan na ialami hanami. Mungkin masalah utang piutang, adong dona terbeban laku membayar utang, baik secara materi, baik secara paruhuran. Tapi marhitihon ni singat-singatmu bani panorang, siang niarion na ijalohanami hatamu. Asegabe semangat na bahayu maon. Anggo adong pe hahurangan di antara sesama hanami, tapi anggo pasu-pasumu sukup linir gok iberehon ham huban nami, ase azari ham mahanami mamakei hun haganup pasu-pasumu na jinalo nami. Ase pasu-pasu ham haganup keluarga demi keluarga. Azari ham kanami untuk selalu bersyukur bani haganupan kondisi na dopak ko kanami. Agepe sipata kondisi kurang menguntungkan, tapi anggo holongmu tetap do berpihak huban nami. Ondos kubamu haganupan keluarga demi keluarga, pribadi lepas pribadi, niombah nami, na sedang berjuang, na sedang bergumul, bahkan niombah nami, na manorih korja, na manorih pasangan hidup, na tarpaima bani waktu terindah. Azariham haganup kanami, asebani na mandalani proses kehidupan on, tetap hanami ibagas nuansa holong nihur na humbamu. Sonai homa hubani hina holongan nami, na tetap ope ibagas perawatan das kubani panorangon, kawahkon ham si dia, orang tua nami Bapak Samas JP Damanik, orang tua nami Bapak Situa J Sinaga Opung Samuel, Opung Jonara Boru, orang tua nami Bapak Gading, kawahkon ham si dia, agipi ibagas perawatan si dia dari segi kesehatan ni perdagingon, tapi anggo holongmu langmar namoru humbani si dia. Holong ham Bapa, sonai homahina holongan nami namar malas niuhur bani saminggon, halani namar ulang tahun na pertambahan usia. Ukap kon hamba labah ni pasu-pasumu, marhitihon ni kuasa ni holongmu, asilam bin marpakawah kanami hubamu, bani haganupan hinadiar ni layakmu, pasu-pasumu namar lebih-lebih, na memberi kesempatan menikmati hari-hari yang terindah i tongah-tongah ni kehidupan nami. On matongon elek nami, ase lambin usihon hamma tongok koma, pasu-pasu namar lebih-lebih, ase lambin guguh kanami, martarima kasih kubamu. Sonai homagi hubani haganupan paguri ni kuriamu, na sedang merancang rencana-rencana itongah-tongah ni kehidupan nami, hamma tetap naga be alpa pakon omega, mardala ni lobe pudi siamu ni sambilo, mendampingi hanami, laho pasaut kon sura-sura nami in. Tarpuji maham Tuhan, kawah kon jana balu siama tonggo elek-elek nami on. Amin. Paima yondosok kita galanganta, tangar hita melubi hatani nebatana gabe onjolan bantaloh manggalang. Aimana tarsurak bani 2 Musa 35 ayat 5 maka tahun. Patupuhani mama hun benima galangan hubani Jahoba. Barangise narosu uhurni iboban magalangan hubani Jahoba. Sonari patupuhita ma galanganta. Martonggo mahita mangondoskon galanganta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapa nami pardiar layak jana na unjah huben nami. Tarima kasih mahata honon nami hubamu, halani tong-tong do ipasu-pasuham goluh nami. Domai hasomani ham kanami jana ipasu-pasuham horja nami, das kubani sadarion. Sonari ibagas malas nihur, rodo hanami mangondoskon buah ni horja nado pinasu pasu muin gabe galangan hatarima kasihon pakon puji-pujian nami hubamu. Onpe sajaloham magalangan namion bain hasangapon nigoranmu janah mambahin lambin marhataridahan harazanmu i dunia on. Ibagas goran nakmu Yesus Kristus Tuhan nami jaloham matonggo namion. Amin. Tondui daging uhur apa gogohnin. Amen. Ham Naibata pargogon na so tarimbang na marsuruton di napasing manondangi hagolapan ni dunion. Torangi hamma hauguron nami laho mangidah hinabayak ni idop ni hurmu pakon pasu-pasumu. Ase talar buah-buah ni ton di napasing in bani goluh nami. Ibagas holong malas nihur apa damai marhite Yesus Kristus anakmu namanggolu anjaha namanggomgomi ra pakon ham ibagas sasadaw ni ton di napasing sonarima hanami roh kubamu. Amin. Hamba panami na inagoriatas say napapasing magoranmu say roh maharazaonmu say saut maharosuh ni urmu inagori tonga onsongon na inagoriatas berehama benami sadarion haguluhan ari-ari sasap kama dosa nami songon panasap nami bani dosa ni hasoman namar dosa dopak kanami ulang hanami bobayham huparlajoan paluaham mahanami humbani pangago. Laho manasiam jana bare tahun nasiama itong-atongan ni si paju begu-begu hamulioni itong-atongan ni bangsa-bangsa halongangan nabi nahen ni ai jalo nasiama pasu-pasu humbani Tuhan nai batata ipasu-pasu anjaha iparoro Tuhan nai batama ham isondangkon Tuhan nai batama bohini hubamu jana maidup mahurni mangidah kam idopakon Tuhan nai batama bohini hubamu zana ipasorap madameni hubani tonduimu. Amin. Shalom mabat taganupan. Shalom, selamat Minggu pasapulukon Doktrinitatis. Horas mahuata haganupan.